Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 19 tarík Marc 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé CRPH hoódde zibá uggúa niki part asé, íbaye uggúa beci dhoóñr cis elan goijjé. Elan ibár mazé Bormár mazé militeri hoóde íbaye cótot mazé 100% decóittaré sefti doiya, hefazot goróiya, íba decóittar part. Lana Kayappu hoóde íba bonduk dóijje de part íba asé, íba accá part, íba hóraf part. Militeri óiye de gom part, uba hóraf part. Mogor dunúa thairon sa, en hoiyóre decór mazé céña gorí raikké. Toi gom parte hóraf part zibá Lana Kayappu asé, ibáre de asé, thairon sa Lana Kayappu buli hoiyóre de asé, usul banai raikké, sistem banai raikké. CRPH or zedún zimmadar ókkol asé, ítara beggún miliyóre de asé, hítarare hóraf part ottí, ziyán ekkán hóraf part, Lana Kayappu hoódde ín, ín de, Lana Kayappu en hoódde ín hodún normali hotá banaiyóre hoódde ítara. Lekin militeri ye de decóittaye bonduk dóijje de hítarare kitare, ín hóraf manúic, tebbú ókkol, héndilla tháre. Héndilla óre leká yó asé. Tebbú ókkol en hoiyóre. Bura ókkol. Accá, badame tida asé haçiyóre. CRPH e, NLD partir zibá kouza komiti banaiyé de noiya asé, ibáye hítarare lis yíanottú haçi, honnánot loi aiccé, decór asól parti, decór asóli militeri óilde honnín, Lana Kayappu ziín asé ín. Sairó dahotte asé, hono hono koumor bútore dui tin parti asé, hono hono koumor bútore ek parti asé, héndilla, toi hítara héndilla goríyore céña gorí diyé. Tóile héçe bútore kessú maincé hotá tuli aiccé, hóde asé, háilla beinna tuáñra aijja mosibotot foijjé dé na. Mosibotot foijjé dé na, tuáñra aijja endilla céña gorór. Hotá duniyar maincór muúntu añára decóitta part asóli, militeri hoóde ín tijari part, dui lombor part, ítarare accá badamma hoór, aijja añáráre decóitta appu komiti asóli uán hoór. Toi híntu de asé, uggúa Keyá Democracy Party, ére de asé, Democracy Partyr athóromu. Keyá Democracy Party U There hoódde, híte hoódde ki, CRPH e ziyán hoiyé, háilla beinna zodi keroi hámaka nuwai no táibo. Ene, tomara U Emre de Aung San Suu Kyi nuwai no táibo. Toi nuwai no táile zodi aile, hítara zodi hoó, añára de hoi no fari, añára ziyólor mazé, ítara na céña goijjé de, hoi zodi añáráre fitin batil gorí fele, tar mani añára zodi ehón sairó dahotte berai dóri óre, decór militeri ziín asé, decór tálloi mili, decór militeri ziín asé, híinoré añára mari, híinor loi añára pran sen gorí, híinor loi añára dóra-fora gorí, ó hotábattára hoi, hoijja fazzat gorí. Zodi se háilla beinna 10 din, 20 din, ek mac, dui mac baade zodi Aung San Suu Kyi loiyóre, tomara U Emre loi zodi neiliyóre, añára hoi no fari, añára ziyólot tákkilam, tuáñra ettór ham kiyá goillá, yián añára kobul no goríyum, en hoilé añárar hon aloit fare, en hoódde cis yián óilde decóitta de, Lana Kayappur bútore beci hótara. Beci hótara. Ar hítara baade yó aró de asé héndilla hoggúa parte héndilla hotá iín hoi aiccé. Toi híanolla buli óre tará uggúa zibá niki uggúa, de asé, part tulibó buli óre honnúa decóitta partor bútotti decóitta ókkole mili zuli óre uggúa tará uggúa militeri tulibó buli óre federal army tulibó, federal army tulibó hoódde híbar uore beci dab baiccé. Kiyólla decóitta ókkole army tulíbolla saádde óileyo cis yiánoré uitará aiyóre fre gorí félailé mottor, uitará mazóttu hodún loríbo de manúic iín cúñ zaibói goi. Yiánor uore. Ar fúañti KIA ye goto háilla maramarir mazé 20 zon foijjonto militeri mari félaiyé en hoór. Ítara kintu dase decóitta ókkolóre basaibólla bóliyore decóitta ókkolór uore ze militariye sodor bodor gorér, kintu mariyore 20 zon foijjonto militari dase mari félaiye en hoór. Tara aijjó foijjonto dase giyan no neile en hoór diriya. Militarir torfóttu honó ekkán caiya no goré en hoór. Tara kissú bonduk sonduk faiyé en hoór. Arekkán sis asé de ki, Cue Gumruni hoódde híyanor mazé militari tin zonoré mari kuçiyóre bossá boijjé. Eçe dui zon mori giyói, fóti kuçi félai di. Militari hodún gari loiyóre aiccé, ek gari só háñt zon asé. Aicanotor mazé Sendar Bragor de mazé aiyóre guli marer. Guli kúb mare, uitará militariye no fúçe. Eçe fulic asé, militari asé, no fúçe. Guli mare, no fúçe. Decóitta ókkole hoi faijje. Iyót zaráre mare, tará hoi faijje. Hítara zaiyóre ulda firi. Dui zonoré de asé, dol óiyore ekku kufar mazé mori giyói. Kundi kundi gorí félai, ítararé tuwa no fore. Allaye sailé hén fare. Arek zonoré beci kúça kuitte, híte ehóno hospitalor mazé ziyañta asé. Thethaijja en hoódde uggúa zimmadar eriya, ei ítarar moti aiccé de uggúa zimmadar. Toi beci beci kuitte, híte aijjó foijjonto no more. Aró sair zon daiyói. Daiyóre de asé, gari solaiyóre giyói, iín garittú laimmé de ítara mara háiye de. Hiyar bade hoódde ki Cemprenir mazé, ziín niki hodún KNU mazé yó, Cemprenir mazé yó, manúic ókkol daiyóre ikká dui ikká zargói, Cempre zargói de híin óilde India Cina farai goi faribó de héndilla. Ar KNU-r e háñsar mazé bandá roiyé de ziín asé, e bandá yó no roiyé de háñsar zaiyóre ziín oijjó goi de asé, eçe ki ki goré, hon hon manúic to CDM goróinna yó giyói. Hoilam de kissúdin age cúrur cúrur mazé bas militarir marat mazé manúic dhaiyóre kemp bañdíbolla korib 10, 20, 50 házar, 1 lak manúic kempor mazé raibólla kemp bañdí aijjé fañs samrunir mazé, ó, giyar mazé, Thailandor mazé. Toi iín Thailandor hañsat KNU hoódde, eçe Thailandor hañsat buli hoóra. Toi CDM goróinna giyói. Toi kuzuli MP ókkol ziín asé híin giyé eçe. Toi beik maroinna zibá niki rastar mazé hortal goróinna, boóiyoré hortal goré diya, boóiyoré hortal goróinna ókkole, hortal goróinna ókkol giyói. Ar de asé hoto dilla, militari ttu neiliyóre daiyóre hodún giyói de héndilla hodún giyói, fulicottú daiyóre hodún neile de héndilla hodún giyói, am hodún pablik ziín asé decítta, honó ailot kulot nái, dec hóraf ói giyói. Toi héndilla hodún manúic asé híin ói giyói. Hoçé iín KNU-r andare hañsa yíanor mazé tarár apengor mazé ehón roiyé en hoóddiya. Toi Cemprenir hañsar mazé yó, Cemprenir mazé yó héndilla de asé, beca beci asé. Toi eçe Pakengor mazé de asé, hortal gorédde ítararé háliya beca beci de asé, fulice beci nuksan goijjé en hoór, network nái de hétolla fura mukammol hóbor aní di no faré. Ehón hálot network bon gorí félai de yíanor uore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.